igama nguSipho Sethu, ifani nguPenini, hlala eMabuyazi eZola. Into endibhizi ngayo, ndibhizi ngumculo, i-hip hop, isiphaza. Uqala kwam ucula ndingathi ndiqale ndimncinci kakhulu and ndandimncinci mani ndandibethe nto ii-drums uqala kwam. Ndibethe ii-drums wayekhaya ndithanda uzihlalela evrandi ndizenzele, yabo. Then ke ngoku yahamba ke ngoku iminyaka ndikhula ndisenza le nto ndiyenzayo. Kahle kahle ndizoyiqava phaa ku-2018 apha ekukhuleni ekuvuthweni kakhulu. bacinga thi ndikhalisa inkunzi kacam bagcwele for sure khona kudala ndifukuza beluza ndiququzela ndifuna nempilo engcono mina ndifuna imali ndingobani ndiba ngaphi sebethola nezandla entloko sebebona sebefuna ukuphelezela cindezele gqumelela ndimingwele theshe mabagcwele kule kasi babanzi bathela ngenyongo bekudala ndibona ndibengezela kule ndlela igcwela beva ndibacenga ndingumpetha babagcwele kakade babanzi ndizosala nirongo imali yona ndizoyiphatha ngezizami izandla. Okwangoku andikakhuphi i-album, ndisarekhoda nje. Zona ziliqela zona iingoma endisazirekhodile. Thina sirekhoda saqala khona laa app kuthiwa ngu-Single Play. Saqala ngayo urekhoda, then yahamba iminyaka sadibana nenye kuthiwa nguVoloc i-app, saprekthiza ngayo saqhubekeka until ngoku sisenza ngoBandLab enye i-app. Sisancamathele kuyo, asikabi nazo ii-equipments. Kona siliqela siseskim sengwenya ligama lethu esathiyalona. Siliqela ndim, uSanele ndimbiza ngoSaidi Bhoza, ibe ngu-Enako Bhosula, uZkid igama lakhe lokucula, ibe ngu-Onako Nqamakhwe, ibe nguWizard igama lakhe lokucula, ibe ngu-Enako Bhubha, nguKingmaker igama lakhe lokucula, ibe nguLisakhanya Kalini, nguLady C igama lakhe lokucula, like baninzi noko. Okay ke ndinguLegend Sipho igama lam lokucula iphelele, lisuka phaa kuSipho Sethu since ndaliphiwa ngamajita. Kuba bebebona uba heyi nantsi ilegend yethu, so balisushunqunela phaa balisika bathi nguLegend Sipho. Since bebona le nto ilikamva, so bayandicebisa uba mandingabi sayeka, mandiqhubekeke. I-role model yam ndim, andikabi nayo i-role model. Thina ixesha elininzi sirekhoda ezi ngoma zothando, love song. So ke ngoku kuyaxhomekeka loo ngoma uba iya kubani. Ii-challenges esidibana nazo, babakhona abantu abanomona ufumaniseke uba abayithandi umzekelo le nto siyenzayo, bayathanda uyeqaxoba qha ixesha elininzi asibahoyi, sibabhizi le nto sibabhizi yiyo kuba siyazi uba siyakwazi uyenza. And ke ngoku the more ke ngoku abantu bethetha le nto beyithethayo, the more thina ke ngoku sinyuka lapha phezulu. Like umzekelo itreki esigqibo uyirekhoda then siyifake kulowo kuWhatsApp, uba naso sibindi soyixeka laa ngoku uba ingoma enje ntontoni, athethe into ezibheke ecaleni ngayo. Enye into bakhona nabantu abawuthandayo umculo wethu, baninzi qha iyaxhomekeka ke ngoku kuba ngala mantombi endini awuthandayo. Abanye nabanye abawonaxesha lawo kakhulu. Ndingatsho ndithi bayaziphaphela because siyarekhoda ingoma, umzekelo bayifune kuWhatsApp uba hayi khawufake, uyifaka kwethu ke ngoku uba bayancoma uba imnandi, then ke ngoku iyasabala ke ngoku. In fact sibethakala kuyo yonke thina equipment. Apha emculweni wam kona iminqweno yam ibingase ibe nabantu abaninzi abayimamelayo, even kwalapha ekuhlaleni ibe nabantu abaxhasayo. Thina i-future plans zethu ibingase sifumane impumelelo kulo mculo siwenzayo.
siphumelele. Ewe ke mrepa namrepa apha kuthi uneendlela zakhe, but ke ingase siphumelele sonke, kodwa ndiyayazi uba sinawuphumelela ngendlela efanayo. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.